Fungka ham jotono lamsugo ketal video hai ketal video jotono lamsugo bekha baino ke ani makhang to funong ria tamang kya ma harok suzaya ko tau se basa bela aban bagise nang biskango nadi ang tabuk basa jak nogono ke ani makhang to funong ria makhang suzaya am bagai ke kadun bukrei ke makhang sona pano karen kring to hata ti ro kiso sodung tongka miyo hor thangmani karen ta poni phaya ko am bagai Karen phaiang kai sang mang susi nai tai mai rok to chaya kho mak ngai suya kong ke bor ma chana ba ke obong ka chini pukhor bo tiran tong ma kheta ti am skiran kha wati walia am bagai pukhor da tiran khata ke basui ni bini ama sang phaijak mien tan jeno phaiman ta ke borok ta bu charo nang tong lai ko ro sai tong lai yong ke ani faruk ai Seba di Faruk ta omo gebang mo tongman di Faruk ani abo sajamang pai thangkang ke mo se tai kaise tong man ta ke jang ni Faruk bo tui hai ke bori na thok kai o bashi phaijak bala bai bor phem sagri kisa do no para no phayo nu yo balu khaba khatang ma hayen khata aban bagen ma phakata ha aban bagen ha kata mu ma sha hai ke bana ang khungai male mai ro khai saya sa kap sa nangkha kai to jurani bairam phesa lakha muchi no ma sha ri kisa ma mu sing tong kamu ba iko sijana sarita chino tawana ang ma khan suya ko kani kri hinta among khani bai ke bo fungjora o chini no ko phayota ke bo kwai chai tong mani ta hai kyang mo kok sing gata bai biang phai hinai ke ang sagata bono Maisa thani hinai bongkha ani dara ni bini ma bai ani basi ni bini mata ang no saida ba basi ni bini ama song berane phayo hinai am bagai tabuk ani yong ni samajik borok tini ball phili tong layota ani yong ni eba ani yong burni ani yong sala thai thangabla ge samung kotor yong buri khlaimaliata am bagai Bini camajik ta ani batui ni bini ama ebo bol kisai philik langana hinai khai tongmani ta bol phil tongmani yong sono tini bol phil ga ngai nong thana sina hari sima khani sine ble aw maja sala ki yong daro te bar ka sari te ko kaninya mukumu simo mukumu rok nuk ja be yong bari kheling za da ba shibla sam kha patala ding la sa yong lengu ka sati kok sana nango sam kha yong ge nga samung no khlai te yang thangda ba yang bari khabla sa yong bo o tam na sa asa phan ga disama ba yong si phan gna o yong bari nsha na shi ba khai ta ma thok yong sala ng yong bari na shi di am se ko duwa ba shi du na shi do yi sila yong ba bre do ta shi di yong ta shi di da do di de yai 이 사고 디디디 반가낭 꽉만 상갑렀어 꽉만 상갑렀어요 꽉만 상갑러 바 랭자고 다복 응카안 뭐 비디오 응카 디버니다 라이 틴타 롱니 비디오다 아니 사딩니 비디오다 이거 틴타 PM ngang tabu thangmani te kicha dugano mani chana mu chonghni thangmani kicha dugano ga thangmani tabu thangka ga himte sogoi ke dugano mo sanyago rang kes kreita gani online tongma bai aba kicha janani thangmani eba mani to pai kha thik no ta phono aniyago rang kreita ambage ang online tin nai mabo light time hinai pas meaning ni pore tamani problem khangkai ang rang tlang jagli tanga ni gpo rang tongmani kisa inka mo 120 taka rang ta abo ani gpo tongmani inka mo ang rina ni bagai mani pakhang rina yedba abo problem khata satbar inka tabu tisa no phaise 120 rang tlangai tabu ringai dugan malik no ri thaiba
abo hingke ang riwi phaikya tarang kang nogo kibel phaikya mokha ama bai ani bai ta no thaisingo video nugya ba o video o kok sanai omo phongni video ta omo ke saring ni video omong khani bai ama hingke ang nogo kibel phaikya ta hingke tam hinai ani bai ke moniyo ta man lasi jago ta mane video chakjago hinai phungkam jotano lamsugo ketal video tini video wngkha ang tabuk ani phaiui university college o thana nai tongo tini wngkha 12 March 2025 ni video yang tap thana nai tongo ani college o hingke ang college ni phaikjangke tini 22 ro thanai 22 no thanai ta 22 ni tini taminai university tongo bongni khajakmani eba mutui abo tini ang thangnai no nai tongni blog no bo yang phaikjangke college ni phaikjangke thanai ta lai 3 ro thangnai ta de niani video tongo haike zain khai disini nai tongni tini blog polisi saya kari hamjake khajakmani abono no khajakmani ba tamsa like tai comments tai ketalin hake subscribe khalita amthi sing oste saka kalani te do bye nai tongni tini Ter 30 minute 40 minute hairok ang sokbaikya ani college o no nujuman kana asta bora kebangma amske bango exam nan bagai tiar hello friend jotno sarika ham hingka ang tini bai songni nogo thana himani thangi manliya tamoni bagai hingke college sin phaima bolengkha aboni bagai thana hin tongmani no thangi manliya ta aboni bagai ang thangdia ebang nogo no tabuk hingke tini blog apsu jarano jotno na hambai sajakhanke like subscriber comment share jotno no bye bye